Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita mulakan apa-apa aktiviti kita dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga kita diberkati apapun pekerjaan kita. Jadi hari ini kita ada satu perkongsian. Sebelum itu kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Ya. Jadi apa yang kita mau kongsi di sini adalah satu kereta Honda Civic. Honda apa nih? Honda Civic kah? Sekejap saya tengok. Sorry, bukan Toyota Vios. Sorry, terlalu banyak kereta nih. Tahulah, semalam Honda, ini hari Vios. Okey, ada satu Vios, Toyota Vios. Engine 1NZ FE ya. Engine dia 1NZ FE. Kira kereta model chassis dia baru, tapi engine dia still yang lama punya. Tahun 2003 pun ada keluar, saya ingat saya ni engine. So apa yang kita mau cerita pada hari ini ialah kenapa orang tu datang di sini. Okey, orang ni datang di sini dia mengadu temperature naik. Masalahnya temperature naik, biasanya kita faham bahwa mungkin masalah kipas, mungkin masalah termostat, mungkin masalah water pump, mungkin masalah pipe, mungkin juga masalah ECT sensor, mungkin juga masalah wiring, mungkin juga masalah relay fan motor, mungkin juga masalah ada leaking di water jacket, juga mungkin juga ada masalah sistem itu sendiri, yaitu isu tidak hantar signal ke relay tadi. Kita tahu engine jenis begini dia daripada ECT sensor ke isu ke relay. Relay terus ke kipas. So apa yang menjadi persoalan sekarang? Semua yang saya sebutkan tadi semua okey. Tapi masalahnya bila dia datang di sini, kenapa air boleh kurang? Jadi ada yang kita terlepas pandang dan tidak ada juga leaking. Leaking ini banyak sebab. Macam saya cerita tadi. Okey, saya nak bahas di sini sebelum saya masuk puncak kereta ini terpaksa di top overhaul. Saya nak nyatakan di sini supaya kita lebih alert tentang penjagaan kenderaan. Kenapa kita perlu alert tentang sistem pendinginan kereta sahaja. Jadi isunya sekarang saya nak bahas tentang isu pendinginan kereta supaya kita mungkin tidak menjadi mangsa ataupun tidak menjadi kos yang ataupun tinggi lagi, yaitu mungkin masalah kipas sahaja. Tapi kita sudah alert benda ni. Okey, yang pertama puncak temperature naik, yang pertama kipas lah, fan motor. Yang kedua radiator. Yang ketiga masalah dia ialah mungkin juga ECT sensor. ECT sensor macam engine coolant temperature yang duduk dekat blok engine. Ya. Jadi kita kena faham bahawa apabila komponen ini tadi terganggu, maka sistem pendingin kereta pun akan terganggu. Dan seterusnya yang ketujuh kah? Saya pun lupa sudah. Yang seterusnya lah, yaitu mungkin juga water pump. Boleh tak water pump menyebabkan temperature naik? Boleh. Sebab water pump fungsinya adalah rolling. Ketika laju, dia tidak dapat rolling air dengan laju sebab mungkin blade sudah patah. Daripada 5 blade mungkin tinggal 2. Ketika RPM rendah tidak naik temperature, tapi ketika laju ketika laju naik temperature dia. Jadi isunya sekarang sistem pendinginan kereta ini saling bekerja sama untuk memberi istilahnya memberi suhu ideal kepada enjin. Tidak boleh juga enjin itu terlampau sejuk, tidak boleh juga enjin itu terlampau panas. Sebab itu ketika enjin 85 darjah Celsius, termostat akan terbuka, dalam masa yang sama dia akan pusing kipas. Dalam termostat itu ada tulis, ada yang 85, ada juga yang 100 baru kipas pusing, bergantung kepada jenis kereta dan jenis enjin itu tersebut. Jadi apa yang kita mau bahas di sini, semua komponen-komponen yang saya sebutkan tadi mungkin juga berlaku kebocoran. Kebocoran ini mungkin juga berlaku daripada hose bypass, hose utama atas dan bawah. Juga mungkin juga berlaku kebocoran di water jacket, dan juga mungkin juga berlaku kebocoran di cap radiator. Juga mungkin juga berlaku kebocoran di hose antara storage tank dengan cap radiator tadi. Jadi semua persoalan-persoalan tadi kalau kita nampak sepintas lalu tidak ada yang bocor. Kipas laju. Lepas tu kita nampak sistem pun okey juga on off. Tapi kenapa orang ni datang bila saya buka dia punya penutup radiator,
kenapa kereta ini kehabisan air. Dan ketika saya scan, dia punya bacaan kipas laju high speed, sebab kipas ni ada dua. Walaupun dia kipasnya satu, tapi speednya dua. Satu low speed, satu lagi high speed. High speed ni ketika aircon on ataupun engine terlalu panas, dia akan high speed. Jadi ketika dia sampai tadi ini orang, saya tengok kipas itu tidak pandai low speed, sentiasa high speed sahaja. Jadi mesti ada something wrong. Sepatutnya kereta engine yang normal tidak perlu pakai high speed, perlunya low speed saja, yaitu ketika engine normal. Sebab high speed perlu ketika aircon sahaja hidup, yaitu kondenser menghasilkan haba pindah ke radiator, dan kipas perlu menggunakan tenaga lebih untuk tarik haba aircon, haba kondenser dan haba radiator untuk tarik ke belakang. Dia perlu high speed. Tapi persoalan dia, masa dia datang sini, saya sudah agak memang ada masalah sistem engine dia. Jadi sebelum saya menjelaskan kepada customer, saya terangkan seperti mana yang saya cakap tadi. Kita cek kipas jalan, kita cek termostat hos atas sejuk. Coba kameramen sini. Oke, tengok kipas jalan. Kipas jalan. Kipas jalan. Oke, kita pegang hos atas untuk tahu termostat oke ataupun tidak. Kita pegang hos atas, ya, panas. Kita pegang hos bawah, panas. Apabila hos atas, ya, hos atas dengan hos bawah nih, ya, hos atas dengan hos bawah nih panas, hos bawah panas, atas panas, so isu termostat jam tidak ada berlaku. Kipas jalan, nampak tadi. Lepas itu tidak ada kebocoran, kita nampak di sistem piping. Nah, tidak ada kebocoran. Radiator pun tidak bocor, radiator pun tidak kotor. So water kalau kita nampak dia punya water pump. Coba tengok kameramen sini, tengok air itu dalam berapa laju dia berpusing. Nampak tak? So apa masalahnya sekarang? Apa masalah ini sekarang kereta ni? Water pump oke. Kalau kita nampak sekarang efeknya bobui-bui. Bobui-bui. Kenapa dia bobui-bui ini? Macam orang kena racun. Apa sebabnya dia jadi macam ni? Sesuatu ialah sebab itulah kenapa air pandai kurang. Cuma persoalan dia, sebelum terjadinya ini bui, apakah punca asal benda ni? Punca asal sebelum dia jadi radiator bui-bui begini, apa punca dia? Bui-bui halus ni. Sebelum dia jadi bui-bui ini, apa punca asalnya? Simple sahaja. Masalah utama dia ialah ini saja, yaitu kepala radiator cap hilang, dia punya kepala di sini. Coba kita tengok radiator cap yang normal lah. Ini yang sudah hilang kepalanya, tidak tahu mana sudah tertanggal. Apabila hilang, dia tutup macam begini, dia tutup begini, dia hilang. So air sentiasa akan melalui ke storage tank. Dia akan masuk ke storage tank, sepertinya dia akan tumpahkan di sini. Dia akan buang air itu melalui lubang-lubang sini. Dia lubang, jadi air daripada sini dia tidak dapat rolling, dia buang separuh pergi sini. Disebabkan oleh kepala tekanan di sini yang ada spring ini sudah hilang, menyebabkan air tidak dapat menahan. Sepatutnya spring ini hanya berfungsi ketika bertekanan seperti yang tertulis di cap dia sini. Ada yang kadang-kadang 1.1, macam ini 108. Apabila tekanan dia melebihi ini, baru dia buka. Dia tolak ini spring, baru benarkan air untuk masuk dan keluar masuk. Tapi ketika dia keluar masuk, walaupun tidak ada tekanan, engine sejuk, sentiasa keluar saja air itu. Sebab radiator cap ini sudah patah. Kita tengok radiator cap yang bagus. Ini kereta, coba kita pergi tengok sini satu kereta. Radiator cap dia lebih asalnya seperti ini. Kita tengok radiator cap yang ini, ya, kita tengok radiator cap seperti ini. Kita tengok dia ada seperti ini. Ketika dia tekan nih, masalahnya bila tidak ada ini, dia tidak ada setekanan, so dia hilang, dia punya bucu-bucu ini, muncung dia hilang, menyebabkan air sentiasa lalu di lubang nih. Punca asalnya hanya penutup saja yang kehilangan kepala spring nih. Ini tidak ada spring sudah. Jadi dia sentiasa terbuka dan air sentiasa mengalir ke lubang speteng. Sepatutnya ketika betul-betul panas sahaja dan atau ketika diperlukan baru dia terbuka. Masalah dia sekarang panas tidak panas, dia tetap lalu ke storage tank dan seterusnya dia akan buang air itu ke sini. So itu kenapa air itu sentiasa kurang walaupun tidak ada leaking. Dia disebabkan oleh masalah radiator cap. Itu untuk Naza Sutra punya cap. Sama saja. Kita tengok lagi kereta lain. Sekejap kita ambil kereta lain. Ya, kita coba ambil kereta radiator cap untuk kereta lain. Ini contoh radiator cap pun saya cari dulu. Oke, kita tengok kereta yang radiator kelisa pula kita tengok. Radiator kelisa ini kita tengok. Jadi kita nampak kenapa kereta ini bobui ini. Bobui sebab masalah ini sudah kritikal, yaitu head sudah bengkok. Head sudah bengkok. Radiator cap ni, ini radiator cap dia. So ini contoh kelisa punya radiator cap.
Ini pun sama, ini Kelisa punya. Dia ada tulis 1.1 contohnya. Dia pun ada spring macam ni. Jadi kena alert. Benda ni dia kena ada. Kalau dia tidak ada, dia tidak dapat tolak tekanan tu dia untuk lalu air tu. Begitu. Jadi bila dia sumbing macam ni, dia akan menjadi masalah, yaitu air akan sentiasa keluar daripada storage tank ke sini. Itu satu. Sebab kita cek kipas okey, termostat okey, ECT sensor kita scan dia ikut arahan juga. Bila panas dia pusing. Water pump okey, radiator tiada karat. So di manakah hilangnya itu air? Ialah daripada puncanya daripada penutup ini tadi, penutup radiator ni. Sepatutnya penutup radiator ya dia kena ada macam ni, dan dia ada tekanan 1.1 nih. Baru dia tolak ini spring. Dia tolak spring ni. Macam ni lah. Ini kereta Naza Sutra, ini kereta Kelisa. Semua ada bucu-bucunya macam ni. Apabila tidak ada ini, sumbing sudah sebab mungkin faktor usia, menyebabkan air sentiasa larut ke storage tank dan terbuang. Dia daripada sini, ini kena ingat, ini adalah ini yang menuju, anaknya ini menuju ke storage tank, panas. Dia sepatutnya dia rolling, air tu berpusing. Berpusing begitu. Tetapi apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Ini air, ini masuk. Apa yang terjadi adalah masalah air keluar dari lubang sini. Sebab itu kenapa dia boleh kurang air. Sebab soalannya sekarang, air tu pergi mana? Kalau tiada ada leaking, pergi mana itu air? Air pada masalah asal dia sebenarnya, dia hanya masalah radiator cap sahaja tidak berfungsi dengan baik, dia reput. Jadi bila dibiar, mungkin orang ingat air aircon saja menitis, dia akan menjadi head bengkok. Apabila air berkurangan, dia menyebabkan air bengkok dan berbuih. Buih itu macam mana terhasil? Sekarang ini head, walaupun kereta berbeza, kereta Saga FLX boleh tengok sana, kita baru overhaul juga. Ya, ini kita ganti head dia. Kita apa kaitannya dengan buih ini? Sekarang ini head gasket kita belum overhaul. So, lubang-lubang ini semua lubang, ini lubang nut, ya. Ini semua lubang nut, ini lubang air nih, lubang air. Lubang air. Ini lubang compression. Apabila ketika hidup enjin, bengkok head dia tidak dapat tindih ini barang, compression angin itu akan lari ke lubang air tadi. Ke lubang air tadi, compression angin akan lari ke lubang air. Ke lubang air dan menghasilkan buih-buih halus seperti ini. Dalamnya ada head, antara blok dengan head ada gasket. Gasket ini pula tipis macam kulit bawang. Saya bila overheat, dia panas sebab kekurangan air punca daripada penutup tadi itu, dia akan menghasilkan tekanan yang tinggi, dan head tadi bengkok, dia tidak dapat tindih sudah yang gasket tadi ini, menyebabkan compression punya angin akan lari ke lubang air, dan air akan masuk sedikit ke dalam pembakaran dan habis begitu saja. Itu kenapa dia kurang. Tapi asalnya masalah ini adalah masalah radiator cap saja. Sebab kita cek yang lain, semua. Kipas tu tengok, kipas laju. Tu laju juga kipas. So masalah dia sekarang itu saja. ECT sensor pun kita tengok lagi, kita tengok kurang, kita tambah lagi. Kita tambah. Jadi dia masalah kepada ini overheat sudah. Jadi terpaksa kita overhaul. Jadi tujuannya perkongsian ini, kalau kita nampak seperti ini tidak dapat diselamatkan sudah. Head sudah terbakar, gasket ni. Kenapa dia terbakar? Sebab kekurangan air. Kenapa boleh kurang air? Sudah, sedangkan radiator water pump fan motor jalan, ECT pun pandai on off juga. Apa masalah dia? Disebabkan oleh masalah yang saya sebutkan tadi awal tadi, yaitu radiator cap saja hilang, dia punya mulut-mulutnya di sini, spring itu yang otomatiknya sini, seperti mana kereta ni lah, hilang nih. Jadi air itu sentiasa masuk ke storage tank, dia buang. Akhirnya dibiar, jadi berlaku masalah overheating. Persoalan yang kedua, kenapa owner ni dah tahu overheat, kenapa dipakai lagi? Kena ingat, kereta ini dia tidak pakai jarum analog, dia pakai lampu. Bila overheat saja baru dia keluar merah, orang bilang terlambat sudah. Sudah panas baru dia kasih tahu panas. Itu kelemahan yang pakai lampu lah. Kalau yang paling bagus sebenarnya pakai meter. Jadi kita mencadangkan kepada owner untuk lebih safety, untuk the second time, ya, selepas kita overhaul ni, kita sebenarnya boleh pasang manual analog, kita pasang sensor di sini, kita boleh letak meter tambahan. Kalau kita tengok di sini dia tidak ada jarum. Tidak ada jarum untuk mengetahui jarum panas dia pakai lampu. Coba kita tengok kameramen sini masuk. Sebelah sana. Nanti kita akan tengok Kelisa tu, satu orang mekanik buka tu pintu Kelisa. Apa bezanya yang ini? So ketika ini saya tanya owner, kenapa dia biarkan? Kita tidak salahkan jugalah. Cuma masalah dia sekarang, dia pakai lampu. Coba kameramen sini. Tengok di meter ni. Tengok di meter. Di meter tu tengok. Tidak ada jarum temperature, dia ada RPM.
dia ada kilometer dan juga data-data order dan juga data cek engine dan juga bateri charging. So ini overheat, bila dia panas dia akan keluar logo nih, logo panas nih. Nampak nih? Kameramen coba sini. Coba saya cepat-cepat kameramen tengok di sini nanti. Ini overheat, dia keluar nih dipakai lampu. Nah tuh. Bila dia panas, dia keluar. Tapi masalahnya ketika dia on the way panas tuh dia tidak bagi tahu. Kalau yang pakai analog senang. Ini analog punya jarum minyak senang. Tapi temperature dia pakai lampu. Nah, lampu nih. Jadi lampu ini ketika panas sudah terbakar tuh gasket, sudah bengkok tuh gasket, baru dia kasih tahu panas. Jadi sudah terlambat, kena overheat juga. Jadi apa yang kita boleh buat? Solusinya yang pertama ialah buatlah meter tambahan pun boleh yang cara analog, itu banyak dijual. Yang kedua, kita boleh tahu kalau berlaku perubahan apa-apa ke engine kita. Yang pertama, ketika kita on aircon pandai panas sendiri, sedangkan temperature tak naik. Itu tanda-tanda awal bahwa ada masalah dalam sistem kereta kita. Bukan masalah aircon, engine panas pun aircon akan panas. Sebab apa? ECT sensor akan mendeteksi apabila engine panas, otomatis sistem ECU akan detect, dia akan matikan aircon dahulu untuk menjaga supaya kereta punya engine tidak terlalu panas. Sekarang ini kita kena paham. Oke. Isu yang ketiga tadi yang saya mau cerita apa solusinya lah. Solusinya tadi itu yang pertama pasang meter tambahan, yang kedua kita alert bila berlaku panas melampau. Kita biar aircon dulu kita rasa-rasa, kita bawa macam panas kan. Kenapa tiba-tiba aircon panas? Dengan andaian aircon sebenarnya tak ada masalah. Kita bawa pergi kedai, tanya. Mungkin itu tanda-tanda awal menunjukkan air kurang. Tapi apa kaitan dengan aircon? Aircon ini berfungsi apabila sistem tu engine sejuk ataupun normal 85 darjah Celsius. Tapi ketika naik 120 darjah Celsius, 110, ECT sensor akan bagi tahu dengan ECU supaya matikan sistem lain yang menyumbang kepada kepanasan engine. Contoh kita tengok sini. Coba kalian tengok. Ini radiator, betul lah? Ini radiator. Ini radiator. Depan kipas ni adalah radiator. Depan kipas ni radiator sini. Ini radiator. Depan kipas ni adalah radiator. Depan radiator itu adalah kondenser. Nampak dari sini kameramen? Nampak kondenser ni. Ketika kondenser panas, radiator akan jadi panas, terusnya menambah kepanasan engine. So oleh kerana azan, kita hold dulu sekejap, kita pause. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita bersiaran langsung lagi sekarang ini. Kita sambung balik tadi perbahasan kita berkenaan dengan kereta Toyota Vios engine 1NZ FE, yaitu masalah temperature naik disebabkan masalah kecil saja, itu radiator cap, dan akhirnya sekali terpaksa di overhaul disebabkan oleh bui-bui halus tadi. Dia pandai makan air. So saya pun tidak ingat tadi sebab tadi azan. Saya pun tidak ingat sambungan mana sudah. Tapi apa yang saya mau share di sini ialah kita kena alert lah tentang penjagaan kenderaan kita, supaya kita peka, supaya kos tidak lagi tinggi. Jadi saya nyatakan tadi antara punca masalah-masalah kompresor boleh naik, temperature boleh naik, ialah masalah kepada sistem pendinginan itu sendiri, yaitu ada 13 item lebih kurang kalau tidak silap saya, yaitu sistem kipas. Saya ulang balik supaya lebih jelas. Sistem radiator mungkin berkarat, termostat mungkin sumbat, water pump mungkin blade-nya sudah licin. Kelima, ECT sensor mungkin masalah, bypass hose, water jacket, fan motor, radiator cap tadi yang punca kepada masalah ini asalnya hanya radiator cap saja, mungkin juga storage tank, mungkin juga masalah-masalah lain yang mengganggu sistem pendinginan kendaraan tersebut. So apabila kita mau tahu punca dan sebab kenapa dia boleh naik temperature, kita kena ada solusi dia. Solusi yang pertama untuk mengelakkan kita temperature naik lagi, yang pertama sekali kita kena pastikan sistem pendinginan tadi dia okey. Pertama, kipas kena okey, radiator kena okey, termostat kena okey, water pump kena okey. ECT sensor dapat hantar signal negatif ke 86 kaki relay untuk fan motor, high speed dengan low speed. Untuk kereta ni dia ada high speed dengan low speed. Coba kameramen sini. Kalau kita tengok sini, ya, dia ada tulis nih fan motor, fan 2. Biasa fan motor 1 dia adalah low speed, fan motor 2 ni adalah low speed. High speed. Jadi inputnya 2, outputnya pun 2, tapi kipasnya 1. Maksudnya dia pandai low dengan pandai laju.
Nah, bila dia laju tu, bila ECT sensor membaca kereta ini melebihi temperature 100 darjah Celsius, dia akan cuba bekerja untuk lajukan kipas, dia akan arahkan relay nombor 2 ni untuk bekerja. Tapi persoalan dia, aircon tak hidup. Biasanya fan nombor 2 ini hanya dipakai ketika aircon hidup, ataupun aircon hidup tapi suhu ECT cakap dia steady, saya bilang di bawah 100 darjah Celsius, so dia hanya pakai fan motor satu saja. Tapi bila dia baca ECT tu bilang masih panas sikit, melebihi 100, dia akan arahkan relay nombor 2 untuk sambung kipas high speed punya. Tapi kipas motornya satu saja. So macam mana sistem itu beroperasi? Inilah yang dikatakan adalah inputnya 2, outputnya pun 2, tapi kipasnya satu. Dalam kipas itu dia ada 2 kelajuan. Jadi itu yang kita kena paham, bahwa kita kena cek lah. Untuk solusinya, cek semua sistem pendinginan tadi itu. Yang asasnya tadi yang saya nyatakan tadi, saya rasa saya ulang banyak kali sudah tadi, cek itu. Yang kedua, sekiranya kita menggunakan kereta enjin yang menggunakan lampu, naik sudah temperature baru dia merah, sudah terbakar tu gasket baru dia merah, kita juga boleh sebenarnya menambah mengubah sikit, yaitu menggunakan analog. Ini banyak jual di pasaran. Yaitu kita tambah sini sensor, lepas tu kita letak 1 meter tambahan secara analog, ada guna analog. Sebab kalau analog kebaikannya seperti ini. Kita pergi ke Lisa ya. Kita nampak ini ke Lisa. Sekejap saya cari slide saya dulu, sebab kita buat penggambaran ini malam sudah. Jadi kita cuba untuk share, mudah-mudahan dapat membantu kita mengenal pasti masalah apa perbezaan analog dengan digital, dan juga bar dengan juga lampu. Macam yang guna lampu tu macam macam kereta Biba ya. Yang guna analog ni biasa kereta-kereta lama lah. Kereta lama. Sekarang kereta baru guna lampu. Ya, orang bilang terlambat Miki. Lambat sudah baru dia kasih tahu panas enjin. Contohnya analog lah. Ini analog punya. Boleh kameramen tengok sini? Sini. Apa kebaikannya analog nih banding dengan yang guna lampu? Sebenarnya analog nih bila dia normal, contohnya setengah. Kita bawa kereta ini selama 5 tahun, kita tahulah mana normal. Bila normal ni biasanya di bawah C lah sikit. Tapi bila analog dia naik sikit, kita perasan dia naik sikit, kita terus hantar ke bengkel. Kalau analog. Tapi kalau yang pakai lampu, betul-betul sudah panas enjin, terbakar sudah itu gasket, baru dia kasih tahu kita bilang overheat. Tapi tanda-tanda awal adalah, contohnya kalau kita nampak aircon pandai panas. Pandai panas sendiri tu aircon. Sedangkan gas cukup, kompresor okey, kita bawa ke aircon, dia bilang aircon okey. Kalau dia jujur lah. Kalau dia tak jujur, dia songlap lagi kita. Ini contoh saja. Okey. Jadi sekarang kalau analog, biasanya kita nampak bila berlaku daripada contohnya cool ni, H ni high. Contohnya sekarang temperature dia di sini setengah, tiba-tiba kita bawa dia naik lebih daripada 10 setengah. Kita pun perasan, tidak boleh ni, ada masalah sistem enjin. So kita cepat-cepat hantar pergi bengkel. Itu biasanya analog. Jadi kalau yang lampu merah tadi itu, dia sudah pergi high, baru dia kasih tahu kita lampu merah sudah overheat itu kereta. Seperti mana yang berlaku ini. So sudah terlambat. Tapi tanda-tanda awal dia bagi tahulah aircon pandai panas sendiri, pandai ada lelehan-lelehan air daripada storage tank. Itu menunjukkan masalah sistem pendinginan kereta, penyujukan enjin itu tidak steady. So kita akan hantar ke bengkel. Tapi tanda-tanda awal akan dia bagi tahu jugalah. Cuma biasanya kalau ni dia akan matikan enjin. Sebaiknya begitu. Biasanya ECT sensor akan bagi tahu, dia kata saya ni terlampau panas sudah ni. Aircon sudah dimatikan masih still panas. So sistem akan otomatik matikan enjin untuk supaya mengelakkan enjin itu overheat. Tapi betulkah begitu sistem dia? Sepatutnya begitu. Supaya tidak overheat dia akan matikan enjin. Sebab itu bila overheat enjin pandai mati. Dia tidak akan hantar karan pergi api ataupun elektrik pump, dia akan matikan untuk kita diberi peluang untuk baiki kereta itu, sama ada mungkin masalah termostat, masalah fan motor, mungkin masalah penyumbatan pada radiator. Jadi itu bagi peluang. Sepatutnya sistem itu safety. Tidak tahulah, mungkin nasib tidak menyebelahi kah, ataupun mungkin orang ini terlepas pandang, mungkin sudah naik overheat sudah lama, mungkin dia tambah air, lepas itu dia overheat kali kedua, mungkin lah, kita tak tahu. Cuma apa yang saya mau sampaikan di sini, perbezaan analog yang lebih safety sebenarnya. Sebab kita dapat perasan bila berlaku perubahan setengah, naik sebelum sampai ke merah nih, kita akan hantar terus ke bengkel. Tapi kalau guna lampu dia hanya 2, 1. Bila panas betul dan bila sejuk dia akan keluar biru, bila panas dia keluar lampu merah. Macam ini. Dia ini merah, dia ada analog dan juga ada lampu. Dia 2 nih, kelisa nih. Kelisa ini baguslah, ada analog dan juga ada tanda lampu. Apabila dia naik pergi jarum merah, ini pun akan keluar merah.
Tapi kalau kita analog, dia naik separuh pun kita perasan. Nah, kita akan antar ke bengkel. Itu kebaikan analog. Oke, ada juga yang guna bar macam Saga FLX. Nah, itu pun oke juga. Yang penting kita nampak itu garisan-garisan itu normal 3 bar. Apabila berlaku perubahan kepanasan itu naik pergi 4 bar, kita akan risau. Kita akan hantar ke bengkel sebelum dia naik kepada 6 bar, yaitu hot sudah terlampau panas. Ya. So ini contoh analog lah. So kita akan balik ke kereta tadi. So itu perbezaan dia, kenapa kita perlu alert tentang kendaraan ini, dan apakah efeknya sekiranya kita tidak alert dengan kendaraan tadi. Nah, dia akan jadi beginilah, terpaksa kita overhaul lah. Dia akan jadi bui-bui. Bui-bui tadi saya sudah terangkan awal di penggambaran. So dia akan jadi macam inilah. Kita nampak tu bui-bui. Dia akan jadi macam inilah. Dia akan masalah. Jadi ini sudah kita terpaksa top overhaul lah, disebabkan masalah head sudah bengkok. Punca asalnya hanya air kurang. Air kurang disebabkan oleh apa? Banyak sebab, mungkin kipas tidak jalan, terlampau panas dia makan tu air. Sebab enjin ni bila terlampau panas, air dalam sistem blok enjin pun dia boleh makan sendiri. Kedua, dia ada leaking. Ini leaking dia adalah punca dia ini saja. Saya ulang balik supaya kita lebih alert, sebab benda ini lah menyusahkan pengguna. Dan yang ketiga, mungkin saya punya saranan ya, kita peka lah dengan kenderaan kita supaya tidak overheat. Sebab disebabkan oleh penutup radiator saja menyebabkan air keluar ke storage tank, dan storage tank akan membuang tekanan kepanasan tu, dan seterusnya dia akan buang sampailah air yang dari sini tu, air dari sana dia masuk sini, sebab dia tidak dapat tutup. Tidak dapat tutup. Bila dia tidak dapat tutup, air akan sentiasa keluar dari lubang sini. Dia bukan terus pergi sana, dia pergi sini pula menyinggah. Lalu itu dia pergi buang di bawah. Sebab itu kenapa air pandai kurang. So saranan saya lah, perhatikanlah kenderaan Anda. Ya, kalau radiator cap ni kalau rasa-rasa sudah karat-karat begini nih, harga dia baru puluh ringgit, 20 ringgit, kau gantilah daripada ribu-ribu nanti keluar. Jadi kita gantilah. Jangan kita menganggap bahwa kereta kita nampak steady, tiada bocor, kita pun sambil lewat. Nanti akan menyebabkan masalah overheating. Dia tidak overheat, mungkin kipas jalan, radiator tidak karat, water pump okey, tiba-tiba kenapa kereta saya bubui ini? Bila masa pula orang kena racun dalam bui-bui ini. Inilah masalah dia, overheat sudah. Tapi punca dia overheat ni hanya masalah air saja. Air leaking banyak sebab. Mungkin di water jacket, mungkin di hose, mungkin juga di radiator sendiri bocor, mungkin juga masalah-masalah komponen lain yang terlibat dalam sistem pendinginan kendaraan tadi, enjin tu. So itu sahaja perkongsian pada hari ini. Semoga perkongsian hari ini memberi manfaatnya. Minta maaf benda ini kita terpaksa ulang banyak kali, sebab benda ini sangat-sangat penting. Walaupun dia murah, tapi kalau kita tidak peduli, dia menyebabkan Anda akan kerugian lagi besar. Radiator cap punya hal, kita terpaksa top overhaul engine. So saya sudah jelaskan tadi. InsyaAllah semoga kita mendapat manfaat daripada video ini. Sekiranya video ini bagus dan rasa bermanfaat, bolehlah subscribe, like ataupun share dengan kawan-kawan kita. Mungkin ada yang di sana terlepas pandang, dengan cara kita share video ini mungkin memberi manfaat pada yang lain. Oke, itu saja. Sekian. Assalamualaikum. Thank you.